todo. El organillero. Colchones, tambores, refrigeradores, estufas, lavadoras, microondas o algo de fierro viejo que vendan. Se compra. ¿No tiene el organillero de aquí? No, imagínense, estoy ahí en la oficina con el organillero, estoy escribiendo, estoy atendiendo, estoy muy bien. Y cuando no está, ¿qué pasó? Sí. ¿Lo tendrás? Tiene además un repertorio. Sí. Sí, son personajes de las ciudades, sí, de los pueblos. Lo del pan, por ejemplo, la venta del pan. Sí. ¿Se prohibió eso? Ah, sí. Ya nos vamos a desayunar.